Соос пӧлын Удмуртиысь УдГУ но ИжГТУ. Ӧнерчиос валэкто, вуоно студентлы вузэ пыремезлэсь азьло дышетсконние вуылоно уз но луы. Озьы дышетскисьёс пӧлын тросгес луыны быгатозы палэнысь, мукет улосъёсысь егитъёс. Кызьы ужалоз портал, ӧнерчиос туннэ возьматӥзы. Вот все данные здесь есть, в том числе и номер аттестата, и дата выдачи. Вот она выдана 20 июня 2020 года. Ну и он всё проверяет, абитуриент, ставит галочку, что предупреждён об ответственности за предоставление заведомо ложных сведений. Огъя ивор люкаськоз федерал базае, отысь адӟыны луоз, кытчы абитуриент оригинал ужкагазъёссэ сётӥз. Портал ик возьматоз рейтингез но. Но бадӟым луонлыкъёсын ӵош кылё юанъёс но, пусъё ӧнерчиос. Соосты сэрттыны-пертчыны луоз вузэ вуыса гинэ. Но куддыръя кылё на трос юанъёс, кытчы ужаны быгатозы мыныны быдтэмзы бӧрсьы, кыӵе стипендизы луоз, кызьы можно басьтыны дополнительной баллъёс, кудъёсыз юрттозы соослы пырыны. Со вань баллъёс, вань со юанъёсты можно луоз сётыны ми дорын гинэ. Вузэ юанъёсын сяна но лыктыны луоз. Вуоно арын дышетсконниын кутозы на куриськонъёсты но. Юлия Александрова, Андрей Бусыгин, «Иворъёс».